Duarbagori constituency kaparlo Kremkro Ronginghan Hetsing Singnar arong amekar Ramsing Ingti achor Lina Singnarpi akaprek along kardunjui pu alam ke keklangthu. Kedamtang hithi rui rui ni aphrang asarpi asarbura mate api apo ahem kejui damji pu amat non anta hem cheleledet pusi pherangke angno ningjepo. Lapente osomar atum bang kethom utekangsi akaprek along kardunjuilo pusi pherangke angno ningjeponthu. Ahem asor pen danglok osomar atum lapente adon arat atum sitame paderde pin pen ahem kachevangji aphan Lina Singnarpi aphan choningri pon padothu. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. Pai nang nahok le te tahan vanglo nang chingtung o. Kachiningri abang ke lang mena jongjong kesung ke lason do. Neli hem asor dak hem pen neli ong hem kejui damji pu kedam amatsi haladak pen bang along chokadunjui laso aphuthak mane nahok le do nahok le dam sitame hem nangchihumri nangpo lapente osomar bang kethom do, non apor ke keboche kesansoi keme apor jongsi nang bang rong bang ruk mate bang hem dun thap rong pulote ehem ke ko-an lone akeduk akesung chemandetpo. Ne ningduk ninglak osomar atum amekri meklang kedo nang lahai ning chiduk ra hem chevang asonte nang pusi nang neli hem asor mate Lina Singnarpi aphan neli nangchiningri thuparlo. Te nanglitum, la nangli hem asor pen ningkan ko-an bak lo nanglitum chobo cherap long? Nelitum neli kachevan 2012 ningkan si chevan, pining an pen ke ningkan kep ba ningkan kre-isi la-an bak apor dolo. Tangte ante nanglitum ladak, nangli hem asor dak pen kedam ahut nanglitum kopine hem along kachibohong do ma? Lahai ke nelitum ke chibohong kachingchek pu ke ave, mane ingsamjin pen jui damlang pusi, ong ke hem an jui damlang pusi damjuilo. Ante la nangli hupo atum arong abang ke konat lone? Binhum Kiling. Dalamara.